siyang magandalahin nga damada kami Apo Diyos. Kaya tagyaman kami ulit, kinitingong taway nga mabalin namin manin tagyaman mo, padayaw kin ka. Agyaman na Apo Diyos, tipaltiin kinasirid, ngayon mo kanyak, tap na mabalin na tag-ministro, kadagitingan po katagan anak mo. Ngayon Apo Diyos, itatalag kami kin ka, nakadipintar kami kin ka, kat si kanang Apo Diyos, tipang namnamaan mi, kahit itinaitingong taway, ikli may dinapal nga balin, ikli may di ba nakasubra, kahit ipersa di Diablo, kat agyaman na Apo Diyos, kat Espiritu Santo, may tiyagtan kada kami. Ngayon Apo Diyos, itatalag ka kin kawapo, kat amatan naman kani, kasi di pa nakabalingan na kapuking ka, kaputawad ka niya at nadigat amin kin ka. Kung Apo Diyos, di amin nga tayo, kinatanong, kumit kita ka lang ititulong mo. In Jesus' name, tunay matimin. Praise the Lord, papalit kayo ang tagaw. Kaya ito natin Biblia yun, natin nyo sa libro, iti Galatians chapter 2. So, iti amin, at kasapulan tayo, amay paayon iti biyag, kaya pasat, dyan ang pasan ang aramidan ni Kristo. Di pa nakaagas, kaya pasat, dyan ang pasan ang aramidan ni Kristo. Ang nakapakawang tibasol, kaya pasat, dyan ang pasan ang aramidan ni Kristo. Panakay salakan, kaya pasat, dyan ang pasan ang aramidan ni Kristo. Kinarangay di Espiritu, kinarangay di kararwa, kinarangay di panunod, kinarangay di salunat, kinarangay tunay pa di material nga banat, kinarangay di aming kapasat itibiyag tayo, kat pasat janalpasan ang naramidan ni Kristo. Sunod ni Apo Jesus ket nalpas na kan nga inagasan, tibiyang mo ket gunudan iti panakaagas, babaen ti pamati. Babaen iti parabor, nalpas na ngay paay, iti amin nakasapulan tayo amay paay tibiyag, ken nga Diyosan akababalin, ngam ti pamati ket isu iti manggunod, no anya janalpasen nga inpaay iti parabor iti Diyos. Amen? Amen. So iti pamati kini Kristo, ket isu iti manggunod kadagiti amin nga nalpasen nga inpaay iti parabor iti Diyos. Panakaagas ket nalpasen anay paay, ngam ti pamati ket isu ti manggunod ti dayta. Panakapakawan ti basol ket nalpasen anay paay, 2,000 nga tawen ang pinapanabas, ngam ti pamati ket isu ti manggunod iti dayta. Panakaisalakan ket nalpasen anay paay, ngam ti pamati ket isu iti manggunod iti dayta. So janalpasen na naramidan ni Apo Jesus ket isu dagiti makunkunang nga panakaagas, panakapakawan ni basol, panakaisalakan, ket dagiti isu amin nga kasapulan tayo amay paay ti biyag, tapno agbibiyag tayo nga mangpadpadayaw kini Apo Dios. Amen. Amen. So pag inadalan tayo tatag ket may papan iti panakalupa, manipod ti panakadusa. Panakalupa, panakaisalakan, panakawaya-waya, manipod iti panakadusa. Dayta ket pasan janalpasen ang naramidan ni Kristo iti cross. Iti libro ti Galatians chapter 2. Chapter 2 verse 16 yun na dito eh. Yet we know that a person is made right with God by faith in Jesus Christ. Yes. So ti tao ket mapalintag iti imatang iti Dios, gapu iti pamati ken Kristo Jesus, asaan ket agapu iti panagtulnog iti lintag. Sumapalintag tayo iti imatang iti Dios, babaan ti pamati ken Kristo Jesus, asaan ket agapu iti bukod tayo nga performance, saan ket nga agapu ti bukod tayo nga aramid, no di ket mapalintag tayo iti imatang ti Dios, babaan iti pamati tayo kinkuana, tapno dayta nga panamati tayo ken Kristo, may bukbuk kada tayo ti amin nga kinapigsa panakabalin nga mga aramid kadagiti amin nga pagayatan iti Dios. Amen. Amen. So saan nga gapu kada tayo? Awan kada tayo, awan ti kabagalan tayo, no di ket amin ken Kristo, ket mapalintag tayo, gapu janalpasen nga naramid ni Kristo iti cross, gapu awan tayo, babaan iti lintag. So nagdati aguna ken kaanya ti aramid, tapno mapalintag at ti imatang ti Dios. Iti sungbat babaan iti lintag, ket masapul asalimet metam, agtulog ka no anya ti kuna tilintag. Gaputa isu dayta itilintag babaan itilintag. Sunod dayta nga saludsod ket saludsod babaan itilintag. Masapul nga ti sumbat ket agtulog kananya iti kuna itilintag. Ngem laglagi man yo nga awan tayo babaan itilintag at dating babaan iti parabor iti Dios. Iti saan pa nga nagayos iti dara ni Kristo iti cross,
masapol kapag tunugang no anya dagiti ibagbaga itilintag ngam tattang nga nagayo si tidara ni Kristo Diapros masapol nga mamati ka manguna adyan alpasen nga naramitan ni Kristo Diapros nga iso timang tagking nga ti panakabalin nga mga ramit kadagiti amin nga pagayatan iti Dios. Amen. Amen. So daytay isungbat babaan ni tilintag kasi iti ubingpay nga nabakunan ngayon pasidag kini Apo Jesus ako na Apo niya ti aramid tapos magunod ko iti biyag nga nanayon. Kagkaputa dada pailaan babaan ni tilintag. Ano notin nyo? Saan pa lang nga nagayo si tidara ni Kristo Diapros? Saan pa nga nag-epekto iti makuna nga New Covenant? At dada pa lang iti Old Covenant. Kaputa, kuna na Hebrew chapter 9, nga no saan pa nga nakay iti nagaramit ti Testamento, saan pa nga epekto iti Testamento? So saan mo na ang-epekto iti makuna nga Testamento? Into na tayo iti nagaramit iti Testamento. So kapunta si bibiyag pa lang ni Apo Jesus saan pa lang nga napan ni Diapros nga nagayo si tidara na ang taga pa lang ang babali tilintag kapunta testamento at saan pa nga nag-epekto. So isumat ko na sa limat matam dagiti bilbilin. So dito tisungbat ni Apo Jesus iti detawagin pa yun na baknang kapunta taga pa lang babali tilintag ko na nga sa limat matam dagiti bilbilin. Ngayon, at dapat iti sumud-sud, tattang nga babaen iti parabor, tattang ayan tayo, at dapat tattabawan iti parabor, at dapat iti nagsumud-sud, nga iti nagbanbantay iti barod, kuna na iti Acts chapter 16, verse 31, kuna na kini Apostol Pablo, anya ti aramid, tapno may saraka na, siputan nyo, agpadpada na ito asalud-sud. Salud-sud iti daan nga tulad, ket salud-sud iti baro nga tulad, ket agpadpada nga salud-sud nda, no masanot ti aramid nda, no palintag na iti matang ti Dios. So kuna na anyo terami at takbo may salaman na. Kuna ni Pablo, mamati ka ken Kristo Jesus. Takbo may salakan ka. Sika ken iti pamilya. So mamati ka ken Kristo Jesus. Dayto iti wagas kada tayo tattang babaan iti parabot. Mamati tayo ken Kristo Jesus. Takbo mapalintog tayo iti matang ti Dios. Amen. Amen. Mano kada kayo iti mamati ken Kristo Jesus. Amen. Amen. Napalintog tayo iti matang iti Dios. Iti kanito nga namati tayo dan iti kinasirit, tulungan na tayo ti Diyos nga mga ramit kadagiti amin nga pagayatan iti Diyos gapu ta dyan nalpasan na naramitan ni Kristo nalpas na nga pinarlok ti lubong nalpas na nga pinarlok ti Diablo nalpas na nga pinarlok ti pagayatan iti makuna nga lasag so dakada tayo iti makuna nga baligi babaan iti panamati tayo dyan nalpasan ang naramitan ni Kristo so iti sumbat iti babaan iti lintag masapon nga tulog ka babaan iti lintag nga tatan nga agda tayo babaan iti parabol. When Romans chapter 6 verse 14, for sin shall not have dominion over you, for you are not under the law, but under grace. So, tibason, saan nga nag-aaring ka? Saan na ka nabalot tibason? Saan na ka natagabot tibason? Saan na ka natagabot ti panakaalit iti bisyo? Gapo, tawan kan babaan iti lintag, nudigat agdakan, babaan iti parabot ti Diyos, agdakan, babaan iti grasya iti Diyos, tinulungan na iti grasya iti Diyos. So, awan tayo babaan iti lintag, nudigat agdakan babaan iti parabot. So, naman agdakan babaan iti parabot. Sa babaan iti parabot, makalintag ka, iti matang iti Diyos, babaan iti pamatin kay Kristo. Babaan iti parabot, saan ka mapalintag iti matang iti Diyos, gaputi panagtulog mo iti lintag. So mapalintag ka iti matang iti Diyos, saan nga gaputi panagtulog mo iti lintag, ngundi ka, gapu iti panamatin, dyan alpasan ang naramitan ni Apo Jesus. Amen? Amen. So mamati tayo kini Apo Jesus, tapos mapalintag tayo iti imatang iti Diyos. Una na, you're not be made right with God because you obey the law. So saan ka mapalintag iti matang ti Diyos, kaputi pa ng tulog mo tilitag. Kahit nagapo tayo, iti simbangan nga una na, ano kaya't mo, tapos mapalintag ka, iti matang ti Diyos, masapol nga ang tulog ka, iti puna, iti lintag. Masapol na sa limot matang, dagiti bilbilin. Ngayon puna na iti baro at ulang, you're not be made right with God because you obey the law. You're be made right with God because of your faith in Jesus Christ. So, diyan mati tayo kinako Jesus iso tiwagas ang mapalintag tayo iti matang iti Diyos. Amen? Amen. Praise God. Kitaan tayo iti maudi apaset. Ako na. For no one will ever be made right with God by obeying the law. So, awan ti siya sino man ang mapalintag iti matang iti Diyos gapo iti panagtunog tilintag. Panunutin nyo kati. Uray no aramidem amin nga punay tilintag.
Ngayon, saan ka mat ka mamati dyan alpasan ang naramitan ni Apo Jesus? Saan ka nga mapalintag iti imatang iti Diyos? Mabalin ang pasting ka, di maminggo, di makalawas. Then, sa limot-matang, dagiti sa ngapulo nga bilin, ngayon saan ka ang mapalintag iti dayta. Iti lang wagas ang mapalintag ka iti imatang iti Diyos. Ket babaan iti panamatin, ket panangakulon mo, iti nalpasan ang aramidan ni Apo Jesus. Your faith in Jesus will make you right with God, not by obeying the law. Your faith in Jesus will make you right with God, not your religious activity. Saan nga gapukin ka? Saan nga gaputi kinaimbag mo? No di ka gaputi kinaimbag ni Kristo. Dahil tamutan nga iparabot ti Diyos, may bukbuk ka na tayo, nga mabalinan tayo, nga aramidan, dahil amin apagayatan iti Diyos, iti biyasa. Amen? Amen. Praise God. So tatan, mamata, ani Kristo, nalpas nang ngayon kang iti panakadusa ka mapasamak kuma kada tayo. Babaan ni tilintag, ada ti panakadusa kadagiti saan nga tulog tilintag. Babaan ti parabor, nalukatan kan, manipot ti panakadusa, gaputi saan mo apa nagtulog, itilintag. Tapan ababaan ti parabor, nalukatan tayo, manipot ti panakadusa. Ngayon maminsan, sindirin tayo ti Diyos, no umay ti trahedya. Sindirin tayo ti Diyos, no umay ti problema. Sindirin tayo ti Diyos, no umay ti dagas adamak. Sindirin tayo ti Diyos, no umay ti sakit. Abay, en panubos ti Diyos, dahi tama pasama. Ayan mo, amo. Nung futno, sigakat man nakabalin ka, abay nga saan mo nga pinasarteng, dahi ta trahedya. Ginaybayan na. Abay nga binaybayan na. Abay nga napasamak, dahi tibigyan ko. So ti Diyos ti masidsibir iti amin, at as langit din na ti Diyos ti maging basol iti amin. Ngayon, masapol na maawatan tayo, nga agda dagiti kabuso tayo. Saan tayo makabuso ti Diyos? Saan nga iti Diyos ti pangisidiran tayo iti amin? Gaputa ti amin nga nagiimbag ket nagapukin ni Apo Diyos. Tidakas ket nagapukin ni Satanas. Suno umay king ka tidakas saan mo ay sidir iti Diyos. Gaputa ti Diyos iti paggapuan iti amin nga naimbag. So importante ang maawatan tayo nga abda dagiti kabuso tayo nga iso. At dagiti involved iti daytoy nga ladawan nga isu iti mapunkuna abyan. Adda iti lubong, adda iti tiyablo, adda iti lasag. Saan lang nga tiyablo iti kabuso tayo, dahil iti lubong kabuso tayo, dahil iti lasag kabuso tayo. Umuna, dahil iti lubong ket adu dagiti modus operandi na nga mga lilaw iti tao tapno mabalog na kadagiti material nga banag ket agbalinda nga bisi-bisi iti daytoy nga agdamang abiyag ket malpas iti sao iti Dios. Iti ito nga adda ti sao iti Dios kanyada ngem saan nga makapagdakkel saan nga maadaan iti nananay nga pamati gaputa daytoy nga lubong ket adda nga nang sulsulisog iti tao nga adda dagiti i-offer na kinakapunan. So ang kunang Biblia, the love of money is the root of all evil. Nang ibagak kada kayo, ti kwartakot saan nga dakas, iti ayat ti kwartakot isu iti dakas, iti kwartakot kasapulam, mo may boni ti anak mo iti college, lawan iti kwarta, saan ka makagatang iti kanam, lawan iti kwarta, ngan ti dakas ket no, iti dati nga kwarta, kitain nyo, iti kwarta, saan na nga magatang amin, saan na nga magatang iti salunahan, saan na nga magatang iti rampo, ahan na nga may provide king ka amin, so iti ayat, iti kwarta, iso iti ramot iti amin, abasol, so saan mo maayatan iti kwarta, gaputa ti kanito, ngayon ayatan iti kwarta, dahil nga kwarta, iti mangbalog king ka, ket agbalin ka nga busy, ket awanan ti gundaway mo nga makigimong, awanan ti gundaway mo nga mangadam ka iti sa uti Diyos, ngam lang lagi mami iti panangadal iti sa uti Diyos, kuno na yung 2 Timothy chapter 2 verse 15, study to show thyself approved unto God. Isu ti wagas no may pakita mo iti baging nga makaayo ti mata ng Dios, babaan iti panangadal mo kadagiti sa uti Dios. Usod ka po nga dagitoy nga dadanan ti sa uti Dios. Isunod ka datoy ti mangted ka datoy ti nananay nga pamati tapno santoy masurutan iti pangalilaw daytoy nga lubong. Daytoy nga kwarta, dagita nga kwarta.
makita at material nga bendisyon ipaay ni Diyos iti mauna kita ra isip gatunan ko na ti Biblia, walk by faith and not by sight. Saan ka puma nga agbasar laang ka nagiti makitang hindi ka agbasar ka nagiti saan mo pa yan nakita babae iti pamati kaya iti pamati mapataon babae iti panagdengag mo iti sa ti Diyos. Kuna na di Romans chapter 10 verse 17, so then faith cometh by hearing and hearing the word of God. So maadaan ka iti pamati nga na espiritual mabae iti panagdengag mo iti sa ni ako Diyos kaya iso na ito iti aramatan na pamati tapos saan ka nga maalilaw kada kita nga taktika iti lubong kapos na ito nga lubong kaya't nga kayo nga baludan dagiti banbanag nga makita at saan da nga mataginayon kaya dagiti banbanag asaan nga makita kaya't mataginayon so aramatan tayo iti pamati nga na espiritual nga nagapu manipod iti sa Diyos iti pudno nga pamati nga na espiritual nga nagapu iti sa Diyos kaya iso ti panamatin kadagiti banag ng oray sa mupay nga nagita maadaan ka ti talag ti Diyos maadaan ka ti panagdipendar iti Diyos maadaan ka ti panaginanama kadagiti amin nga inkari iti Diyos iti biyang mo. Amen? Amen. So ngayon agbasar ka mga kadagiti makitam haan nga pamati nga na espiritual deta no unang jakpati jak kita deta natakwan nga pamati gapo ta tinatakwan nga pamati kagapo manipod iti 5 senses nga iso ti makita maamot maramangan ki paring na so na deta nga pamati ti aramatan iso deta iti pangkayang-kayaan iti lubong king ka nga mga lilaw gapo ta mamati ka lang kadagiti banbanag ama kita so no yokon king ka ilubong ti kinabaknang o deta ti gusto nga bendisyon gapo ta makikita iti physical nga mata kasutatan mamati gapo ta makikita dagiti nga bendisyon ngem deta matanda nga mabanod ka ket ja oras mo nga panagserbi kini Apo Dios ket mayawan ket maawanan ka iti tarigagay nga agserbi maawanan ka iti gaganay-gayan nga mangadal ka dagiti sa Dios gapo ta nabanod ka nagbalin ka nga busy iti daytoy lubong nagrigat iti mabalon iti lubong so daytoy nga lubong ket kabuso adu dagiti kabuso tayo iti daytoy nga panagbiag tayo. Yes. Kaya importante, dahil nga tadalan tayo, nga mamati tayo, dyan alpasan na naramitan ni Kristo, kaputan alpas ng kapinagmag, itinlubong, sumataan tayo, hindi pamati, nga na espiritual, nga nagapu, manipod, iti sa ulo, iti Diyos. Kaya kapagpaligyan tayo kita, babae na iti panamati kini Kristo Jesus. Amen? Amen. Praise God. So, amin, kat babae na iti panamati kini Kristo Jesus. May kagwa kabusog tayo, kung iso ti Diablo. Ano ito nga, Diablo, una na yung 1 Peter chapter 5, verse 8 nga, ang dakiwas. Nga kas nga layo nga umarngan na agdebirok ti mabalin nga dadaan. So ikabuso iti Diablo ket umay agdadaan. Umay man kita agdadaan. So umay ti panagdadaan. Apo Dios sa kanya dinadaan na kaan. Iti Diablo in my nagdadaan. Iso na iti nagdadaan ko na. Iso na ti mangdadaan iti mauna nga. Ket mapagbaligyan tayo nito, babae ti panamati tayo kini Apo Jesus. Nga itinagan niya ako, Isus mapakasyak dahil ng Diablo. As ko na niya, Colossians chapter 3 verse 17, whatsoever you do in word or deed, do all in the name of the Lord Jesus Christ. So tinagan niya ako, Isus, iti Diablo, may kulasit, akas na sakit. Yes, mano para kayo maranamat, itinagan niya ako, Isus. Iti ka nito maranamat, itinagan niya ako, Isus. Nga nagapuman, di po diti puso nga daan, para ka mababa, iti matang, iti Diyos, iti Diablo, at may kulasit, akas na sakit. May katlo, nga kabuso tayo. Saan lang ang Diablo, saan lang ang lubo, dahito'y lasag mo. Dahito'y lasag mo, adinuman nga papanam sumursurot, mabalin na napaksyakong ti Diablo, lumaron, paksyakong tinilubungan, okay, ang dagat to yan, mag-isip-simbakan. Ngayon, sip-siputan, dahito'y lasag mo, sumursurot, lataking ka. Iti pagayatan ti lasag, kagura iti Diyos, kabusor iti Diyos. So saan mo nga pagpabasulin na kanay iti Diablo? Pagpabasulin, dahito'y lasag. Iti pagayatan iti lasag, iso iti masursurot ng maminsan na awan king kay iti sa Diyos. So nga kasapulan iti panamati king Apo Jesus, nakaalay nga kanay iti panunot mo kadag iti sa Diyos, tapno mamalintag ka iti matang ti Diyos, ket saan nga iti kayat ti baging iti masurot, iti ket pagayatan ti Diyos. Muna ni Pablo, kubatok iti baging iti naldaw, tapno saan nga iti pagayatan iti baging iti masurot, iti pagayatan iti Diyos. Amuyo kayo digit karami iti lasag? Dahil iti kayat iti lasag? Dahil hindi nagregsa, naglap na po sana na nagregsa, kaya kita di kaya kaya natin mapasyak natin hindi mo albong. Ngayon ko na ni Solomon, tas iti baybay, uray lumapan amin, nga danong iti baybay, saan nga mamunpuno, tas tanong lang na ita mata, uray lumakita ng hindi mo albong, nagdantubay lang kaya mga makita. Kasta iti lasag, kasta iti natapan, uray nagdantugin ka amin na pinabaknang,
magtampo na amin ng kwarta dito lubong. Hanggang to lang ang makunat. Kasta tilasan. Awan ti panakapna. Iti makunat na sa. Kaya kung natin bigyan, medyo Galatians chapter 5 verse 19 to 21, ang datoy na si papatak dagiti aramid tilasag na isuda dagitoy panakikamalala, kinarugit, derem, panagrobab kan giti Diyosen, panaganito, guran-gura, ring-ringgor, im-imon, panagpungpungtot, panagsususik, panagsisina, panagkilkilot ti pamati, abang, panagbarbartay, panag-addictivism, ipakpakauna, kas imbaga mo nga kayo, ididamo, nga dagiti agaramid, kadagiti umas asing nga kita, amin nga kita, saan da atawidan, iti pagarian ti Diyos. Nusurutan na iti nga kaya ti tilasag. Kung nati Biblia, saan mo matawidan iti pagarian ti Diyos. So kung sika nga nasag, saan na sika ti masurat. Saan niya tarabi lang? Kaya iti panunot mo, ialain mo padagiti sa ni Diyos. Amen. Amen? Manuwag na namati tayo kini Kristo Jesus. Amen? Amen. So kapag namati tayo kini Kristo Jesus, datayo napabaron. Yes. Nabaliwanan dyan daan na kinatao. Hindi ka nito nga namati ka saan nito bigat kailangan mapabaro ka. Taktan! Hindi ka nito nga namati ka kinapo Jesus. Napabaron. Amo yung kitao, Espiritu karawakin bagi. In pagana 1 Thessalonians chapter 5 verse 23, and the very God of peace sanctify you wholly, that your Holy Spirit, soul and body be preserved blameless unto the coming of our Lord Jesus Christ. So, that your Holy Spirit, soul and body be preserved blameless. So, itaw kag Espiritu nga adaan iti kararwa, nga adaan iti naytoy nga physical, nga bagi iti kanito nga namati ka kini Kristo, iti Espiritu kag napabaro. Nabaliwan ng gedaan na kinatao, kat napabaro, nga maitunos iti Diyos, nga tartarigagayan ng aramidan, dagiti banbanag na makaayayo kiniapo Diyos. So, no namati ka kini Kristo, saan nga rin paging kinapabaro? No, di ka, dahil Espiritu. Dito'y matan nga may buk-buk-buk, dagiti amin nga kasapulan tayo, may paaway iti biyag, tapos nagbibiyag tayo, magpadpadayaw iti Diyos. So, adda dito yun, dagiti amin nga kasapulan tayo, ito'y Espiritu tayo. Nga, dahil pamati tayo, dahil panunot tayo, dahil kararma tayo, kahit masapol na nakaalay na kanayon iti sa uti Diyos, tapno man namon iti na espiritual na biyag tayo, kahit gapot o man namon iti na espiritual na biyag tayo, na ayaw tayo iti matang iti Diyos, kahit di tamot lang ng espiritu tayo, piniti kararma tayo, magkatunusan, kahit automatic na rin bagi, kahit sumurot na. Ngayon si Puta, dahil panunot mo, dahil kararwa. Di panunot iso di kararwa, katatawag kinasya sinong kinastamot, iti konsensya. Iti espiritu, iti iso di biyag. Pangawad iti biyag, iti na ito yung physical na maging matay, na ito yung maging mauyos, diyangas, iso di espiritu, diya kararwa, iso di panunot. So na ito itulog, dahil kararwa, dahil panunot mo. Yung saan mo nakaalay, iti sa uti Diyos. Naglaka, nalilawan na ka, dahil kaya itilasag mo. Ano ko na tilasag mo, kaya isdalik, yes, amen. Amen. Inta niya sa galang, uwen, iso di papananda. Inta di papananda. Inta na. Kuna nalang ka na, paano no? Gabutan na di panunot, saan na nakaalay, hindi sa uti Diyos. Iso nga, kayang-kayan na ito yung alasag na alilawan, iso na. Amo yun, ato iti kinaimbag na ako, Diyos ka na tayo, sa mga masapong na ialayin tayo, dahil di nga panunot tayo, kada kini sa uti Diyos. Tapno, umandamon, iti na espiritual na abiyag tayo. So, dahil ka nga, aramid tinasag, kahit saan daan, nga isu iti masurot. Iti pagayatan na iti Diyos, iti masurot. So, saan tayo may pabasol amin iti Diyos, no? Anya ti umay na trahedya di biyag tayo. Saan tayo may sindir amin iti Diyos? Gaputa ti amin nga nag-iimbag ka nagapuki ni Apo Diyos. Iti amin nga dakas. Kahit mabalik nga nagapuki lubong, nagapuki japong, nagapuki tilasan. Gapumunta iti makuna nga aramid tilasan nga sinuro. Kaya magyaman tayo kina Apo Diyos sa dati sa unang nga mangtad ka na tayo, iti pagmali. Kaputot isaw ti Diyos. Una na John chapter 6 verse 63. The words that I speak unto you, they are spirit and they are life. So, dahil isaw ti Diyos, iti Espiritu. Iti ganito ay naklan mo ti Espiritu ti Diyos. Iti isaw ti Diyos, Espiritu ti Diyos at dating ka. Dahil ti Espiritu ti Diyos, ti mangidalan ken ka. So, manang sikat ti masurot na ba sa'yo? At kinumanan na. Sikat ti masurot. Dahil ti Espiritu ang biyag ko. So, tatanagyaman na ka po Diyos, tabi na baliwan na. So, kasi naramitan tayo, kasi namati kong Kristo. Dahil dito mga ipalit na tayo at namati kong Kristo. Nga, ang tulong tayo na niya, ibagat, ako Diyos, mamati ang tingga. Yan, parang agori ka, karamitan pa lang natin muna na pinasal ko. Hanga, hama ko na nga, namati. Hindi
ikaw ko na namati kina mo Diyos, wala ko Diyos pamati ka. Saan nga dito kaya tila sa kung gusto? Kaputa ti kaya tila sa kan kabusor iti Diyos. So, yaman tayo kina mo Diyos. Nga tayo suna nga mangmangtad ka na tayo tibiyag, mangliwliwa ka na tayo, mangpabangkaan, mangisabot ti amin na masapunan tayo. At tayo suna mga ti problema tayo, mangagas iti sakit tayo, mangpaladaan iti rin na tayo, mangtad ka na tayo di kalmado marik na kapusan tayo mga kinagas. Kapusan tayo mga kaya nga bakit tilakas, nuligan abakot tayo tilakas tinaiba. May kan tayo, iti panangabalin na mangikararag ka na ginagararamit ka na tayo di mali. Dahil tayo mangipakita, mangipalag na nga naman tayo kini ako Diyos. So ako Diyos sa diyaman natin, dahil mo amin kanya tayo di ka panangabalin na mga ramin iti pagkayata. Una na John chapter 10 verse 10, iti Diablo kat inmay nga agtakaw, agpatay, ken agdadael. Kaduan ka na tayo, no may nagita nga trahedya, naglaka nga si tayo ti Diyos. No may nagita si tayo nga si Diyos. Ngayon po na ni Apo Isus, sa anak nga inmay nga agtakaw, agpatay, ken agdadael. No di ka imayak na niya, imayak, tapno maadaan kayo itibiyag. Ken nawadwad at kinarangay. Kinarangay ti Espiritu, kinarangay ti kararwang, kinarangay ti panunod, kinarangay ti salunat, kinuray pa ti kinarangay ti material na banag, kat maadaan kay taglaplapusanan nga kinarangay iti amin abanag. So importante, amawatan tayo, ani Kristo, linukatan na tayo manipod ti panakadusa. Ni Kristo nalpasnan nga inkaro iti panakadusa ang mapasamak lumakada tayo. Ngayon umay ti trahedya, umay ti problema, umay ti dagas at damag, umay ti sakit, umay ti panagsisina, naglaka nga si din tayo ti Diyos. Ngayon ti Diyos, kat saan na nga pagayatan ang madadahil tayo. Amen? Amen. Digyan nyo na itinanalain. Ti Diyos saan na nga pinasarden dahi tangat trahedya, ngan saan na ngayon palubos dahi ta trahedya, pasardengan na ka. Ti Diyos saan na nga pinasarden dahi tangat nakadakdakkel na apoy, nga nang ugibog tinagbanugap iti adong atawen, nga tinagimbagadaman, ti Diyos saan na ngayon palubos dahi tangat apoy, nga pasardengan na tinagpintas nga plano, ti Diyos kanya. Amen. Ti Diyos kat saan na at tratuon dagiti anak na ti dinadatas. Ti Diyos kat saan na nga itod ka dagiti anak na ti sakit. Saan na nga itod ka dagiti anak na iti cancer. Suno umay dagita. Isardeng mo na kung una-una at iso ti pagayatan ni ti Diyos. Gabot ka saan na pagayatan ti Diyos na siya sa sakit. Kaya ti pagayatan ti Diyos kat nasalunod ka. Amen. Amen. So hanti mo pa na nga, iso ti pagayatan ni ti Diyos kanyak na ito, pilay-pilay, nga pagayatan ni Apo Diyos nga pilay-pilay ka. Gabot awan ni emergency room, idirangit, awan ni isa sa sakit kang helen dyan langit, hindi pagayatan ni Diyos kat makasan. Sumusaran tayo, ti pamati tayo, mga po natin Apo Diyos, agyaman na kayo nagkasal na ako. Saan nga kaya ti Diyos nga dakin ka nga talinagan, hindi nadagsan nga problema, hindi pagayatan ni Diyos agbaligi ka nga kantanayon, hindi biyag mo, gapot na ti presensya ni Diyos, hindi kanito ang inaklon mo ti presensya ni Diyos, hindi Espiritu ti Diyos nga dakin ka agdala ka kantanayon, hindi baligi, hindi biyag mo. Mabalin mo nga kami na nagitibanbanag nga saan mo nga kaya nga kami na tibukod mo gapot na ti presensya ni Diyos, ti Espiritu ti Diyos nga dakin ka, iso ti tumulungin ka nga mga ramin ka na gini amin nga pagayatan ni Diyos, hindi biyag mo. So ti amin nga ba nagkatagyaman tayo? Kung ano yung 1 Thessalonians chapter 5, verse 18, in everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you. So, yaman tayo yamin nga ba na? Kasano nga wakas? Iti uray ti panawon ti irigat, uray panawon ti diligra, uray panawon ti dagas, uray panawon ti tinapay. Iti amin nga panawon ang yaman tayo. Kini ako Diyos. Kasano nga wakas? Inangal tayo, nangagan tayo, iti dagas kat nagapu, kini Satanas. Kasunod yung mga biyaman iti amin nga sitwasyon iti biyag nyo. So, lumay kin ka ti dakas, siputan nyo, saan ka nga agyaman at dadidakas, no di ka agyaman ka ti Diyos. Ipaay na, ikinimbang. Agyaman ka, tareta nga pagarong, ti kapuso ng mandalayon ka ti Diyos aramatan na parati maghimagan. Yes. No umay kin ka ti panakadisgrasya, malagay po 1 Thessalonians chapter 5 verse 18, everything give thanks. Kasanuan, agyaman na. Agyaman na, nagkata na disgrasya. Saan? Gaputa di pa nakadisgrasya, saan nga nagapok kini Apo Diyos? Ang dati ubing, nga nalumpa, 2
years old nga ubing. Dinumpar iti bagtat nga driver. Kunana, isuati pagayatan ni Diyos. Saan nga pagayatan ni Diyos? Nga dahi ta maubing kat madumpas. Saan nga pagayatan ni Diyos nga dahi ta maubing kat matay? Saan nga barutak iti Diyos? Tak na panay turong ti manubilang nga dumpanan na dahi ta maubing. Ngayon, mangnut tayo, ano isang pagayatan ni Diyos? Ngayon, mamuhin din ang ibag na damag. Iti Diyos. Iti Diablo, iso na tinagpatay dahi ta maubing. Ngayon, ti Diyos, inala na dahi ta maubing. Insalaran na dahi ta maubing. So, kinag-imbag kat nagapugin niya ako Diyos. Kung may kikati pa nakadisgrasya, saan mo ako na ako Diyos, agyaman ang disgrasya? Kung ang mat kayo ti aming gabanan katagyaman na, saan? Kung may kikati pa nakadisgrasya, gabuta mong kati pa nakadisgrasya kung nagapu iti Diablo, ako Diyos, agyaman na pasibibiyag. Ay, kunang. Nung nadisgrasya ka ako Diyos, agyaman na pasibibiyag. Kung may kikati sakit, saan mo ako na ako Diyos, agyaman na sakit? Kung di ko na ako Diyos, agyaman na paagasan na. So, amin nga naging bagay na gagawin ako Diyos. Takno dito yung mati ito, bumilag pa, hindi pa naman persyap tayo, para amin nga naging bagay na tayo. Muna na yung Philemon chapter 1 verse 6, that the communication of your faith may become effectual by acknowledging of every good thing which is in us in Christ Jesus. So, kapulat in Kristo. So, amin nga naging bagabanag na daka na tayo, kung tagapukin ni ako Diyos. Amen? Amen. So, awan ti datos, nga nagapugin na Apo Diyos. Puro nga nag-iimbag, iso ko na na-apresyaran ni Apo Diyos. Kadagiti amin nga nag-iimbag, bumawang ka tayo sa pakasalong matangyaman din Apo Diyos. Kasi naman apresyon kanya, nag-iimbag kanya. Kung sumisyon mo malingal ako sa ito, kita ang nagigiti na imbag. Apo Diyos, agyaman ang natin nga ang niya ang slow. Agyaman ang Apo Diyos na hinumpiyan ang pahay. Agyaman ang Apo Diyos na nasa lunan ang pahay. Saan ka nga kumita, kadagiti dapat, no di ka kumita ka, kadagiti nag-iimbag, kahit ko ng Apo Diyos, agyaman ang kauray pa kadagita nga ligat kat panamakan para hindi paghimpaga. So, agyaman ti kinabo Diyos, apresyaran tayo, una na, that the communication of your faith may become effectual by acknowledging of every good thing, ano una nga, every bad thing, no, dito una na, every good thing which is in us in Christ Jesus, pabaktan, iti panangapresyar tayo, iti amin nga naging bagada kada tayo, iti pamati tayo, kahit bumilag, kahit mapagbaligyan tayo amin nga taktika tilubong, kahit iti panamati tayo ni Kristo, amo tayo, nalilukatan na tayo, manipod iti panakadusa. Romans chapter 8 verse 28, all things work together for good to those that love the Lord, to those who are called according to His purpose. So amin nga banag, ay banag na nag-imbag. Amen! Yes, amen. Kaya iti Diyos, kaputan na mati tayo, kita ko ng ipanagnan, ay aton tayo iti Diyos, at amin nga banag, agbanag na nag-imbag. Takas man nga banag, nag-imbag man nga banag, amin nga banag, agbanag na nag-imbag. Katidalang tilanlin, sumayaat na sumayaat. Masaya, sumaysaya, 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 sumaysaya. Dahil tayo, magbaga iti Diyos. Awan iti rason, nag-atras tayo tayo. Kaputo sumaysaya, na sumaysaya iti Diyos. I-presensya iti Diyos, iti mangmangtag ka na tayo tiran ko, iti na ito yung trahedya. Saan ngayon kari iti Diyos, nga awan iti trahedya, no digatin kari na, nga lupatan na tayo, manikot iti trahedya. Lupatan na tayo, manikot iti trahedya. So, nagpas na tayo, nga linupatan ni Apo Diyos, iti lunod. So, awan ti karma, kadagiti namati kin Kristo Jesus. Iti kalito nga namati kin Kristo Jesus, naka-off na itang karma. Naka-off na itang lunod. Anyawan nga ba suluhan nga mapabaklayin ka, nagpasa ngayon, karo ni Kristo, 2,000 atawin ang tinapalawas. Iti lang karabinan Diyo, at mamati ti kintuanan, kaya iti parabong ti Diyos, iti parangaran iti biyag kayo, dito yung tayo na makita, iti panakabalbalen, iti mamuna nga biyag kayo. So, siputan nyo, ti Diyos ket saan nga isu iti author iti amin nga banag. Ti Diyos ket saan nga isu iti akin aramid iti amin nga banag. Ti Diyos ket saan nga isu iti akin gapwanan iti amin nga banag. Saan nga isu iti akin surat iti amin nga banag. Ti Diyos ket saan nga isu iti akin aramid ti panagtakaw. Ti Diyos ket saan nga isu iti akin gapwanan ti panagpatay. Amen? Ti Diyos ket saan nga isu iti akin aramid iti sakit. Ti Diyos kat saan nga iso ti akin aramid ti managdadaan. Ti Diyos kat saan nga iso ti akin aramid ti basol. Ngam ti Diyos aramatan na ti amin na banag para ti pagimbagan. So ti Diyos agtrabaho iti likudan iti saan nga makita. Yung urnos na iti banbanag na paburkin ka para iti masakbayan. Adda iti nag-imbag nga aramidan ti Diyos na saan mo nga amo. Saan mo amakit kita. So sa dino, itinangalaan ti exam. Tak na mapagbaligyan, dahil isuliso.
saan nga nagabukin ka. Dahil takot kinaimbag ni Diyos. Amen. Amen. So kaputi kinaimbag iti Diyos. So apresyalan tayo. Iti amin nga kinaimbag ni Apo Diyos. Amen. So amin nga nag-iimbag nga dapat na tayo. Nagkapukin ni Apo Diyos. Dahil iti mangtad ka na tayo inirag ko. So awanan ni pagdalagat tayo. Awanan ni pagbudman tayo. Amin nga nag-iimbag ang daki ni Apo Diyos. Kung ni brother lang din minsan hanap agbut ang bibidakas. At dahil ni Diyos ko na I shall not want. Dahil Psalms chapter 23. Sana nga uri tigil di patay. Tsaka ang bidakas kabutan data nga mga ayayman na niya. So isidong iti ako sa mga kabutang bidakas. Italagtay lang. Tigil tayo ni Apo Diyos. Hati yung mga kabutang itao at itao patayin dalang at ikaya dalang kapatayin lasan. Handa nga kaya kapatayin at ikararawa. Nung di ka nagbutang tayo ni Diyos nga mabaling nga mangitap ko at ikararawa tayo. Ngayon, hanggang din ipagayatan ni Diyos ka na tayo. Itipagayatan ni Diyos ka na tayo. Kahit napintas, ipagpalagan tayo sa bahay. Itipagayatan ni Diyos ka na tayo. Kahit kadkadwa tayo ni Diyos, itipunos, itipanagbiyak tayo. Itipagayatan ni Diyos ka na tayo. Kahit agbaligi tayo. Sumalunat tayo. At itrabaho tayo. Pagayatan ni Diyos ka na tayo. Kahit maulos, itibiyak tayo. So, itipagayatan ni Diyos ka na tayo. Kahit nagpintas. So, kung naman po Diyos, agyaman na. Nagtimbag, tiplanon, tibiyak ko. Agyaman ang Apo Diyos tayo ikan na pichans ng balbaryo. Apo Diyos agyaman ang tayo itinag-imbag na imam at dalata na mangipaparik na kanya, nangidaldalan kanya, taputap sibidyaka pa Apo Diyos. Agyaman ang Apo Diyos ti angin na yung angas ko Apo Diyos. Italagugin ka tibiyak ko. So lagi tayo iwagas, na ipanagpunag tayo, nga namati tayo kay ni Apo Diyos. So di Diyos tinagapuan, may amin na nagigambag nga parang sana nga ipalubos dayta a problema adadailan na ka saan na nga ipalubos dayta adalas adamag nga abakan na ka saan na nga ipalubos dayta a sakit kalapudan na itinagpintas nga masakbayan ti Diyos ket mapagtangkan saan na nga ipalubos nga umay king kati trahedya nga saan mo nga kaya nga sangwen no dayta kat nakamunay no dayta kat pakadadailang ti Diyos ket saan na ngay palubos ti Diyos ket matalag saan na ngay palubos ti problema trahedya ti digra pakadigsanan nga isuk iti makuna nga mangdadalan king ka kaputa ti Diyos intun adda ka iti katengaan iti rigat mangikabil iti dalan na mabalin mo paglisyan tapno mapagbaligya so adda ti kanayon nga balig iti Kristo amen. Amen. So kung naman dito kaabay mo ti Diyos agtrabaho king ka Ti Diyos agtrabaho king ka. Kung naman pwede naman isa ti Diyos agtrabaho king ka Ti Diyos agtrabaho king ka. Ket kaputa mo mati ka nga ti Diyos agtrabaho king ka adda iti panakabalbaliw iti biyak mo agbalin ka ana saysayat nga ama na saysayat nga ina agbalin ka ana saysayat nga iti dati amen. Amen. Oh, praise God. Sumaysaya nga sumaysaya iti adda ken Kristo so awanin ti rason nga kalikot yo kung put na ken Kristo tapno mabalindot iti mata ni Diyos nalpasan nga inkaro ni Kristo ti panakadusa ang mapasama kumakada tayo. So amin na kita nga trahedya. Agyaman tayo kini Apo Diyos at kaisuna nga mangmangtad ka na tayo ti kinapigsa tapno mapagpaligyan tayo amin dagita. Saan tayo nga adda tapta dito yun saan nga dapat ikiniimbag ni Diyos. Lagi pa iti kiniimbag iti Diyos kito ng Apo Diyos agyaman na iti kiniimbag mo iti biyak ko. Awanan iti maraminan ti nakarapas. Nga maadda ti maraminan ti masakbayan. Bay amon nagiti nang tagibasit ka. Ket kunang Apo Diyos agyaman na tayo ka na tinundaway nga sumurot ka nagiti amin apagayatan. So Apo Diyos agyaman na tanapintas ti pagbanagan iti masakbayan iti biyak ko. Iti sidong iti Diyos adda iti nagpintas nga pagbanagan tayo. Amen? Amen. So ti Kristiyano ket addaan iti pribilegyo apakakitaan ti dayaw ni Kristo. Ti mamati ken Kristo ket addaan iti pribilegyo apakakitaan ti dayaw ken Kristo. Ti mamati ken Kristo ket addaan iti pribilegyo apakakitaan iti panakaiparangarang dagiti kari ti Dios. Intun kita anda makita na ti dayaw ti Dios. Intun kita anda dagiti napaay maadda-anda iti nanama. Intun kita anda anyaman nga sa anda nga maawatan da babaen kin ka. So agsagana ka. Sika ipakakitaan iti dayaw ti Dios. Kung naman ita kabay mo, sika ipakakitaan dayaw ti Dios. Sika ti pakakitaan ti dayaw ti Diyos. Praise God. Iti kalituman na bati ka. Adda ti panakabalbali ti biyan mo.
sika ti pakakitaan ti dayaw ti Diyos. Kuna ni Apo Jesus, by their fruit you shall know them. Makita hindi ka mabalinta. Makita ka at dada kanya. Makita mo iti dayaw iti Diyos. Iti may isang agbalbaling, makita mo iti dayaw iti Diyos. So agsagana ka. Agsagana ka. Iti biyag mo manipod tata agpapan iti mapasungan. Sika ipakakitaan ti dayaw iti Diyos. Unang Apo Diyos, itagkuking ka ti biyag ko. Itagkuking ka ti kararo. Itagkuking ka ti puso. Itagkuking ka ti amin ko. So sika ipakakitaan iti dayaw ti Diyos. Kung saan na pa yung nakita ti panakagas, makita na ka. Kung saan na pa yung nakita ti panakabalbaliw, makita na ti panakabalbaliw ken ka. Amen. Praise God, nabalbaliwan kan. Saan mo ako na nabalbaliwan kan. Makita na iti panakabalbaliw ken ka. Kung saan na pa yung nakita ti waya-waya, makita na ti waya-waya ken ka. So sika ti pakakitaan ti dayaw ti Diyos. Gaputa na mati kaging Kristo. Dahil ti panunod tayo. I-align tayo kan kanawin talaga ti sa ti Diyos. Tapno di tamad din. Ngayon ti dayaw ti Diyos. Kaya agtalin kada tayo. Amen. Amen. Praise God. Madidayaw nga ako Diyos. Okay? Kikinawatan tayo kakapsat. Amen. At tayo kin Kristo. Awan ti pagbut na ti dagas. At tayo kin Kristo. So saan na kin Kristo tinagapuan ni amin tinagapuan ni dagas. Ti Diablo tinagapuan ti dagas. Ni Kristo inmay tapno ited na itibiyag. Tapno ibahin na kada tayo itinawadwad at kinarangay. Kinarangay ti amin nga pasatibiyag tayo. Ket maadaan tayo kaglaplapusanan at kinarangay. Iti saluna kaglaplapusanan at kinarangay ti managagabaran kaglaplapusanan kinarangay ti panuno. Maadaan tayo itaw na ti panuno. Ket gitamot din nga nag-imas ti panagturturog mo. Among di kararwa sunod ti panuno. No adda ka ken Kristo mo na makain na iti kararwam. Makain na iti panunod mo. Paginanain ti Diyos iso nga pag-uldag mo pa lang talaga makatulog ka. No adda ka ken Kristo. So tata manipod tatag ko kanti mapasungan sikat ti pakakitaan ti dayaw ti Diyos. Kuna ti Biblia iti may salaran nga tao nga agbalbaliw rinibribo ang hell iti agragragsak iti langit. Hallelujah! Tata rinibribo ang hell kada iti aglawlaw kayo makipagragragsak kada kayo. So tatao ng Apo Diyos itibiyag mo manipod tatag kanti mapasungan iti ko kinga. Kaya kaputan alpas mo ito itibiyag mo Apo Diyos kanayon ko ay didi kay itibiyag ko kinga. So tinatiyong gundaway itibiyag mo itibiyag mo. Diyos ko pagin magdata tinatiyong gundaway kaya Apo Diyos ito ko kinga itibiyag ko. Hallelujah. So sumuro tayo manit kararakit ko ng Apo Diyos ito ko kinga itibiyag ko. Kayat ko iti baro nga lawag. Kayat ko iti baro nga direksyon. Kayat ko may safety iti kararokin ka. Itin ko king ka ti puso. Itin ko king ka ti kararwa. In Jesus' name.